mahmah hang ei guai, Pasian in a hun pha hong pia leuleu in a tuni zong ei Lai Siangtho simna maban zom thei ding i hih manin a nuam mahmah hang. Beisa kal in a Samuel nihna lian 7 en hang a tuni a lian 8na en ding na gelna. Samuel nihna a masa lam panin en toto le hang, David i kumpi hong suahna tawh ciangin a galdona zong hong om toto. Ciang nunga sungah lian 7na ah gam gal khempeuh panin a Topa in kumpipa tawngna pia ci. Tuate tua lian 8 hong tung ciangin a gal kidona mah hong gen leuleu in, hih teng hi ciangin a Pasian in a David zanga gualzawhna a piakna ci ni maw, gualzawhnate a huam a etna ci mai diam tampi tak zong hong om suk in a, David ahi zongin a galkap mang Joab ahi zongin tua ciang Abishai te zangin a Israel te i a galte nitumna hi zong nisuahna tua ciangin a leilu leitaw ah a banban in a a zawhnate uh hih sungah hong kimusuk in a, Khangtang Thu Masa lian 18, 19nate ah zong hih thute na na kigen in a, hih tengah a kidopih uh, a galdote uh, a galsimte uh pen Saul kumpipa in zong amah hun lai a simte mah na na hi in a, ahi zongin a tua hun lai a gualzawhna tampi a ngah loh hang a Pasian David zanga gualzawhna ngahnate pawlkhat a kimu thei hi. In hih David i galkapte tua ciangin a galzawhnate cihte a kipanin a thu a la a bul a i et ciangin a Pasian in Abraham ahi zongin tua ciangin a Moses ahi zongin a tuate tua David mahmah ahi zongin a, a mite tungah kamciam pia a, tua kamciamte a banban a hong tangtunna ci ni maw, a diakin hih David i uk sungah Pasian i kamciam ahi Egypt gun panin a Euphrates gun dongah Israel gam kikek ding, tua teng kiphut ding cih khawng ahi zong maw. In tua Pasian kamciamte pen David zanga hong tangtungsak ahihna mu hi hang. Saul i uk sungin a a gam uh pawlkhat hong tan uh in a, a hiangin a tua teng David in a hong la kik in a, tua a tansa uh a gam teng hong la kik bek hi loin tampi tak hong kek lai mate, gam tampi mah hong kek in a, Joshua i hun lai a a lakna sa nangawn a a gol zaw maw. In tua gamte hong lakna hih sungah mu thei hi hang. Tua in David in tua bang gal sim ciangin a galte tawh, galte hong zawhna tuate ama i khut nuai a hong koihna ci ni maw, i minam tuamtuamte tua bang hong om tua ciangin a tua galsimnate ah tua khuapite khawng khuapi cing dinga koih in a, tua in a ama i thahatna tua ciangin Israel gam mahmah i a neihsa a thuneihnate a kipan maw, tuate a kip nading ci ding hiam ah, tua banga khuapi cing dinga galkap khawng koihna cih bangin a kimu toto in a, ama nuntakna en le hang upna tawh a nungta takpi ahihna, Pasian i kamciamte um tinten a, a mite in a thupha ngah nading a amah amah hong gamtakhia, hong semkhia ahihna maw, tua mu hi hang. Hih a lian 8 a neu 1na pat en le hang. Tua khit ciang David in Filistia mite simin a zo hi. David in Filistia mite khut sung panin Metheg Ammah a la hi ci maw. In, hih galsimna tawh hong kipan in a, David hun sunga tua bang a gal a zawhnate hangin a, a mi Israel-te adingin daihna ahi zong tua ciangin ah, muanhuaina ci mai ni maw, amau i lungchung nadingin zong tampi tak hong semkhia, tuate hong tung ahihna, tua ciangah amau i nuntakna pen i ciangin ah pongman a om thei uh. Mate a kim a pam a, a gamvengte in ah tua bang van ne in va do kei ci bang zong hong om nawn lo, amau zozo ahih manin ah. Israel-te Pasian teelna ngiat zong amau tungtawn a Pasian minam dangte a theih nading, Pasian a ding teci pang ding, a man a nungta Pasian ahihna, tua ciangin a kammalte a kipan Jesu Khazih mahmah maw, leitung a kitheih nadinga Pasian in a teel ahih mah bangin ah, hih lai muna i et ciangin ah Pasian in nakpi in David zangin ah, ama gam a kekna mate, in tua bangin ah mu thei hi hang. In tua a galsim kawmkawm mah in zong tampi tak van manpha tuamtuam zong tampi tak hong ngah in, tuate pen Solomon a tapa in ah biakinn a lam ding ciangah a vanzat ding khawngah maw hong kizang thei mahmah ahihna, tuhun ciangin ah pawlpi in bel tua bangin ah tanglai danin ah galdo in bel kiom lo maw, letnet cinin hiam tawi a galdo ci bang a om nawn lo ahi hangin ah, upna tawh hangsan taka kalsuan a Pasian i gam i kek zawh nading mate, David le a galkapte bangin ah Pasian i gam i kek nading, i ngah nadingin ah tua bangin ah upna tawh i kalsuan ding pen thupi mahmah ahihna maw, hih lai munah mu hi hang. In dena in i sim a neu khatna i et ciangin ah, Philistine te hong zo ci-in ah, amau i gam lim en hi ciat le hang hih pen nitumna lamah om hi in ah. Hih Philistine te pen Lai Siangtho i et ciangin ah tampi i muh theih mah bangin ah, Jews te i a khang a khang a ci mai diam maw, a gal uh hi in ah. Amau zong, Philistine te mahmah in zong a khun i ngah nak uh leh, Israel te pen na do pahpah uh ahihna mate. Tua zong tampi kimu thei, tua ciangin ah amau mun ci ding hiam, galphual khawng a tuamtuam nei uh in tua teng pana galdo ahihna, a diakin ah Khangtang Thu Masa lian 20-na a neu 4 pan 8-na khawng, tua ciangin ah tua i sin laibu ahi Samuel nihna lian 21, 15 pan 22-na kikal khawng en le hang, Philistine te i galphual pen mun li bang kimu thei in ah. Tua ciangin ah tua sung khawng en le hang, hih Philistine te i a mi uh, migolpite zong maw tampi tak a thahna uh, tua ciangin ah Philistine te mahmah a kizawhna cih khawng tampi tak kimu thei mate. In Israel in ah Philistine te i khua zong pawlkhat a lakna uh, gentehna in ah Gath khawng, Gath bang pen Goliath i tenna mun mate cih khawng a lakna uh hi in, khangno khat ahihna tawh Goliath that napi in ah, tua Philistine te tawh a kidona a khem masa bang i et ciangin ah, tua migolpi khat ahi Ishbi Benob a kici pa bang hong zo lo, hong that zo lo ci mai ni maw. In amah bang ki man zawsop in ah, tupa ahi Abishai in ah va honkhia cih khawng maw, a lian 21-na kimu thei in ah. Tua bang ciangah David tungah a mite in ah a ciamteh uh in mate, amah le amah a hanciam a tua banga gal a va do ding hi lo zaw in ah Pasian zia, Pasian deihna ngak ding cih khawng ahi zong maw, ne a cian tuamtuam piaknate zong hoih taka hong mang thei in ah. In hih tengah a ngaihsut huai a bang hiam cih leh makai khat hi in ah, ama i thanemna zong guankhan thei mate, tua ciangin ah na khat peuhpeuh kikhel nading, ahih kei leh lampi tuam sep nading uh a cian kipiate khawng zong hoih taka na na sang thei ahihna maw, makai gina ahihna pen tua bangin a kimu thei. Tua ciangin ah a tawpna hi, a neu 1 a tawpna lam en le hang, Tua Filistia mite khut sung panin ah Metheg Ammah ngah lai hi ci a, an na kigenna maw. Hih Metheg Ammah cih pen khuapi i kamkaih ci mai diam, khuapi kamkaih na khiatna tua nei hi na. Tua in ah Philistine te i khuapi pen Israel te a lakna le hih a khuapi koi mun a om hiam cih pen zong Lai Siangtho tel takin hong gen kei in ah, thei khang in ahi zongin ah, tua kamkaih ngah ai kei le kamkaih pen len cih ciangin ah na khempeuh, amau i ukna maw, amau i thuneihna sungah tun ci mai diam maw. Tua ciangin ah amau tungah ki-apsak cih khiatna nei kammal a genna hi. A gen nopna hi tang bang hiam cih leh Filistia te pen amau khut sungah tungin ah amau cih bangbang a, a zui ding, a mang ding a maw, Israel te a zawh ngeingeina tua thu a gen ahihna mu hi hang. Tua ciangin ah, a neu nihna en le hang hi tang Moab te a zawhna hong kigen leuleu in ah. Moab te bel a beisa ciangciang en leng David bang tawh kilawm ta zen in ah. Bang hang hiam cih leh amau, David pen Saul i gal a tuat uh ahih ciangin, Saul ciangin Israel kumpi hi in tua laitak a amau tawh kigal maw. Amau tawh kigal tua Israel kumpi Saul pen in ah David pen thah ding a delh ahih ciangin, amau ngaihsutna David pen Saul i gal ahih ciangin amau tawh lawmta bangah hong om uh hi bilbel mate. Samuel masa lian 14na khawng kimu thei in ah. Tua ciangin ah, David mahmah zong a tang, a khang thu en le hang, amah pen Moab te i sungsuak tuu khat na hi, na hi seisai suak ve maw, bang hang hiam cih leh, a pi sawn Ruth pen Moab mite na na hi. Ruth a lian 4na ah i muh theih mah bangin ah, tua a pi Ruth pen Moab te ahih mah bangin amah pen Moab te tawh a kizom ci ni, a kisai ahihna maw, tua zong kimu thei. Tua ciangin ah galtai a om laitak mahmah in zong, tua Moab kumpipa khut sungah a nu le a pate hoihtak hong kepsak dingah aman a na ngetna zong maw, Samuel masa lian 22 i sin lai in ah tua mu hang in ah, tua zong kimu thei ahih manin ah Moab te tawh bel lawmta dan bangah a om ahihna, kizom mahmah ahihna maw. Tua ciangin ah hih Moab te i thu i et ciangin ah amau pen Israel te ding midang kihi het lo. Bang hang hiam cih leh, Abraham i sanggampa tapa maw, Lot pen hih Moab khangguite i pa na na hi ahih manin ah, midangpi hi het lo ci ni. Abraham panin ah Israel a tuam a hong pai hi bekin tua Abraham i sanggampa ta ci ciang Abraham tawh kinai mahmah lai, si khat sa khat bang hi lai lo peuh mai maw. Ahi hangin ah Abraham khang pan Pasian tuam a Israel hong piang, hong omsak ahih manin ah tua hi Lot i suan le khakte pen Moab mite hong hi in ah. Ahi zongin ah a nunglam ciang i, a nunglam ah i et ciangin ah Moab te in ah, tua kamsang Balaam cial in Israel te a samsia ding a cial uh. Tua ciangin ah, Israel te pen bangci dia, zolui in ah maw, zolui in ah amau khut sungah om ding ci mai ni. A hi lo lama maw, a hoih lo lama a zol ahihna Gamlak Vakna 22 panin ah 25 kikal ah hih thu kimu in ah, Balaam i nasepna teng maw. In tua pen Moab te i cial ahih manin ah tua a kipanin zong Pasian in ah Moab te tungah thu khen suak ve maw, gal a neihsak in ah, tua Moab te tawh kidona pen hih tengah David in zong hong sem ahihna. Tua ciangin ah, gal a dona peuhpeuh ah maw, a galte uh tua bangah that ahihna, kumpi dangte tua ma, makaite in tua bangah hi ahi hangin ah, hih tengah en le hang David in ah, seh thum suah seh khat ci bang maw, a galkapte khawng na na hingkhawi in ah, tua ciang a amau a ding a, tua van suhte ahi zong, van kinusiate ahi zong, van manpha tuamtuamte khawng a na lakna cih bangin, nuai en suk le hang kimu suksuk in ah, hih tengah nisuahna lama om Moabte a zawhna maw. Tua ciangin ah, leilu lamah en le hang a neu 3 panin ah 30na ciangah kimu thei. Hih tengah David in Euphrates gunpi dongah a gamgi suang a phut kik dingin a pai kawmin ci. Tua gamgi suang a phut dingah a pai kawma Zobah kumpipa Rehob tapa Hadadezer zong a zo hi. Mate tua, leilu lamah tua banga gamgi a phut dingah a pai kawma tua hih tengah kumpi khat Hadadezer a kici maw, tua zong a zawhna mu hi hang. Tua pen, sorry, leilu lamah maw tua banga gualzawhna a ngahna. In, hih Zobah pen Damascus i hung lamah, a tung lamah a om hi in ah, a thu i et ciangin ah, Syria te i mahamei, ci ni maw, tu lai pau in a kipawlpih gam khat na na hi in ah, hih Lai Siangtho pawlkhatte zong tua bangin a na kigenna zong om in cin, amau i minam hihna taktak bel Aramean kici in ah tuate na na hi uh maw. In tuate in ah, a gamveng uh hi Syria te tawh kipawl in ah, a suahtak nading uh, ahih kei leh gal khawng do khawng, hih tengah bang en le hang Syria mite hong pai in Damascus pan tua Hadadezer a huh dinga hong pai uh in, tua ciang hong do khawm uh cih khawng maw na na kigen in ah, hihte pen leilu lama omte ahih mah bangin ah, tua gamgi a phut dia pai kawma a do a zawh te na na hi mate. Leilu lama Euphrates gun ciangah, hih tengah David i thuneihna hong om, tua ciangin ah, tua banga a galsimna, tua banga a paikna, tua bangin a gualzo hi mah bangin ah, Israel te a dingin zong a galkapte uh mun ding, a vante uh a sen nading ahi zong maw, galkapte hoihtak koih nading cih bang in, a galte tawh kido nading a mun hoih tuamtuam khawng, a kisam mun tata khawng a ngahna cih bang tua dan in ah kimu toto in ah, tua ciangin ah, a gal dona peuh uh, tua banga zo in galphual ahih kei leh, tu hun bang ciang en leng kitel mahmah ziau e maw, hih ci ngaihsut le hang. Tun mun khawng kituhtuhna pen tua tengah mun ngah leu tua tengah pai teng pen amau bangci diang siah khawng la uh in ah, mate, khualzin gamvakte, sumbawl paibawlte ahi zongin ah, siah khawng lan tua tawh amau i neihsa hong kibehlap mate. Hih lam bangah hih ci ngaihsut leng gentehna in Tedim, Kawlpi le Tedim kikal bangah Taingen bang ngah uh ciah tua tengah amau gate bawl in tua paisuk paitote mawtawte khawng maw, mawtaw khat tua zah cia sum a lak dan mah un ah, tua a khung lama amau lamgi ciang a phut dia pai kawma tua lampi a te zong tua ba la zo in la in tua cianga khual sat in tua tengah a khualzin gamvakte tung pana a khun ci mai diam maw, siah khawng tua banga kai in ah, tua tawh a neihsa khawng a behlap ahihna maw, tua bangin kimu thei. Hih a Lai Siangtho bang i et ciangin ah, cikzet huai liang sa phial ing. Bang hang hiam cih leh, hih tengah Syria te khawng tawh a kidona bangah, Syria mi 22000 a that hi ci, a neu 5na maw. Hih a tunga i gen dena tua hih leilu lama a paituh kawma a do ahi hi Zobah kumpipa Rehob tapa Hadadezer, tua a zawhna bangah, sakol galkap ci, 1700. Tua ciangin ah lei galkap 20000 laksak ci maw. Tawm het lo i maw, tua pen laksak in amau mi suah in, amau i khut nuai a koih in, tuate khawng in mun tua ba la in dena i gen mah bangin ah, gate khawng bawl hi maw, tu lai dan a gate khawng bawl, sum khawng dong uh cih dan. Tua ciangin ah, tua banah David in sakol leng 100 a kai ding sakol hawi a, a dang teng ahih leh a zagui a tatsak hi ci maw. In, sakol leng za a kai ding a, sakol pawlkhat hawi in ah, tua lo teng khempeuh a zagui at ta, sakol pen a zagui a kitan na bangmah a kiman nang om nawn lo hi mai maw. A sa duhte a ding bek hi ven cin. Sakol sa zong la sa dangte dan a kine zuahzuah hi khol lo lai te maw, a kiman nang tawm mahmah ve. Tua ciangin ah tua Hadadezer a zawh khitte, tua Syria te a huh dia paite zong zo ngingei in ah, 22000 that ci maw kei maw a mi. Tua ciangin ah David in Syria gam Damascus ah khuacing galkapte koih a ci. Then I gen. Tua Damascus pen Syria te khuapi in, tua teng khuacing galkapte koih. Tua ciangin amau i ukna pen, a thuneihna pen lian semsem, kip semsem suak ve maw. A zawhna peuhpeuh tua banga koih. Kawikawi uh hi manin ah, a thuneihna uh amau tungah kip semsem ahihna mate. Syria mite David nasem suak in siah a puak uh hi. Hi tua ciangin ah, a neu gukna mah a nunungah, Topa in David a paina khempeuh ah a kem hi ci. Hih kammal a thupi mah. Bang hang hiam cih leh Topa i kepna lo in ah David hih banga a gualzawh nading thu om pek mah lo. A tisi in ah, galdo dan khawng a kigen lo bek hi in, a kigenna sunsun, siangtho in kulsa hong gente bang i et ciangin ah Pasian nasepna a lamdang a tawntawn tampi kimu hi maw. Hihte ah zong tua mah hong hi lel David. Bang hang hiam cih leh amau pen midang zah a tam lo bek tham lo a maw, a kipantah tawmtawm khawng zong hi lai ding uh ahih manin a gal pen a siam zawh nading bel thu om het lo maw, a dangte sangin ah. Tua ciangin ah, amau i galkap tawh hi ci lehang a kuan pen tawm het lo ding. Bang hang hiam cih leh a kithat bekbek 22000 pha hi pah phot ci leng. 22000 that in tua lo, Damascus a khuacing dinga tampi tak mah hawi lai cih pen, a galsim a dinga a kuan ding, tam het lo ahi, sorry, a kuan pen tawm het lo ahihna maw. Ahi hangin a bangbang hi ta leh Topa in ah David a paina khempeuh ah a kem hi ci ahih manin ah, kem in bangmah ci lo ciang bek hi lo lai, hih tengah gualzawhna tampi tak pia lai ahihna maw, kimu thei. In tua i sinna bangah en lehang, hih Samuel nihna a lian 8na sung bekbek ah maw. Topa in David a paina khempeuh a kem hi cih pen tua bek hi lo hi, den ciang zong musuk lai ding maw. Nana om peuhmah hi a, a neu 14na zong nana kigen in ah Pasian in kem, Pasian in ompih, Pasian in gualzawhpih hi kei na, hih banga gualzawh nading peuhmah thu om ngiat lo maw. In tua banga hih theih nadingin zong David in ah, Pasian lungsim tuakpa ahihna i ci ngaihsut lehang, a lungsim puak a kipan a gamtatnate, amah zong a mawh lo, a khial lo hi peuhmah lo. Ahi hangin ah a lungsim puak a gamtatnate en leng Pasian i deihna tawh kituak mahmah ahih manin ah, hih banga, Pasian in zong a tua mah a neihna le Pasian in a kepnate, gualzawhna piakna, thupha piakna maw, ama i khanggui ngiat panin ah leitung bup i honpa bang hong suak ahihnate khawng en lehang, mate, David pen mi thupi, mi gina taktak ahihna le ahi bang, ahih nadingin zong Pasian mah in ah nana kem, nana makaih ahihna pen teltakin ah kimu thei, mate, a neu 6na hoihtakin hong gen in ah. Tua ciangin ah, dena i gen mah bangin ah David in hih tengah Hadadezer tua kumpipa i nasemte ken ahi kham tawh kibawl limte, sorry, lumte la in ah Jerusalem ah a ciahpih ci mah. Tua ciangin a khuapite ahi Beta le Berotai panin ah sumngo tampi a la hi. Gualzo ahih manin ah tua bangin ah, metna tampi tak hong ngahna man tawh leitung ngeina ci mai dia, a pianzia zong tua mah gal khawng kisim uh ciangin ah, a nate uh kilaksak nuam, kideih gawh cih khawng mah na na hi in ah. Ahi tengah zong sumngo tampi la mate David in ah. Tua ciangin ah a neu 9na ah hih tengah David in ah Hadadezer galkap khempeuh a zawhna thu pen Hamath kumpipa Toi in ah a zak ciangin ah ci, David kumpipa tawh a kimu dingin, a kimu ding le thupha a pia dingin Toi in a tapa Joram a sawl hi. Bang hang hiam cih leh amah in Hadadezer simin zo a, Hadadezer pen Toi tawh gal a kidodo ahi hi. A thu in hih ci leng bel Toi in ah hih Hadadezer pen kidodo napi un zo khol lo na na hi ve maw. En David in zo ahih ciangin tua pen a gualzopa a mu ding le thupha pia ding a tapa Joram a sawl ahihna maw. Joram in ngun tawh kibawl vante, kham tawh kibawl vante le sumngo tawh kibawl vante a puak hi. Letsong dingah tua dan tenga puak mate, van tuamtuam hi in tuate pen kham le ngun, sumngote tawh a kibawl vante hihna. Tua vante pen kumpi David in a zawhsa minam khempeuhte tung pana a ngah a apsa kham le ngunte tawh Topa tungah a apkhawm hi. Tua pen zong thupi mahmah hihna maw. Hih tengah Joram i puakte bek tham lo in tua galdona a van ngahte pen ama i deih banga a ang sunga dia zangin, nuam taksa a maw, ama hauhna kibehlap kei in tua ci-in ci hi pek mah lo in ah Topa tungah a apkhawm hi ci tektek mate. Tua khempeuh Topa ap ahihna. Hi a lungsim mahmah ah tua bangin ah Pasian zahtakna, Pasian kihtakna lungsim a nei pa ahihna maw. Tua bangin a kimu thei. Tua ciangin ah a neu 12, tua i ette en leng 12 panin ah 14na ah hih Edom mite a zawhna zong hong kigen suk ei maw. In Khang Tangthu Masa lian 18na ah zong nana kigen thu bang om hiam cih leh Edomte pen gala ana kiciam le Israelte gala a ciaptehte om a. A hiangah a thu dan i et ciangin ah, hih tengah tua a kidopih hi Syria-te hi zong, tua ciangin Aramean-te hi zongin ah, hihte pen Edomte i ukna sungah om hi gige le kilawm ve maw. Tua ciangin Edomte zong hih gal sungah hong kihel mahmah hihna. A nuai-ah en suk lehang, a neu 12na, tua vansuhte pen ci, Syria pan, Moab pan, Ammon mite kiang pan, Philistia mite kiang pan, Amalek mite kiang pan le Zobah kumpipa Rehob tapa Hadadezer kiang pan ahi hi. Dena i gen teng pawlkhat hong pha maw. Tua ciangin a 13na, cikua mah Syria mite 18,000 a thahna pan David hong ciah a, a min a thang hi. Amah in Edom ah khuacing galkapte a koih hi. David in Edom gam khempeuh ah khuacing galkapte koih a, Edom mite khempeuh David nasem a suak uh hi. Ni hih tengah a thu dan i a cian den a i cih mah bangin ah, hih a kidopih mah, Syria-te, Aramean-te pen Edomte i ukna sungah a om uh hi. Edomte zong tua banga gal sungah hong kihel uh. In, hih tengah galvai tawh kisai a mun dangte tawh i etkhop ciangin ah bang om hiam cih leh, tua Israel-te pen leilu lama Syria-te le Aramean-te a do a om laitaka Moab-te na leitaw lam pana hong do uh in ah, a hiang Pasian in ah koikoi pan kido ta leh hihte pen gualzawhna pia. In David ahi zong in ah, galkappa Joab ahi zong mah, a makaihna uh tungtawn in ah gualzawhna a ngah toto in ah, a hiang in ah hih gualzawhnate pen amau i kiphatsak nadingin ah David in la het lo ahihna, a diakin ah Late number 16na bangah hih galte a dona tawh kisai le Pasian a gualzawhpihna, Pasian gualzawhna, hoih taka hong ciaptehna na na kimu thei hi maw. Late nambat 16na na en leh ciang a thulute bang en leng zong na na kigen lel in ah, ai Edomte a zawhna cih khawng maw. Tua ciang tuate a zawhna, tua tengah Pasian min a phatna ci in ah, na na a thulu nuai ah na na en leh ciang ei Lai Siangthote bang na na om in ci in ah. Gualzawhna pen Pasian piak ahih mah bangin ah, Pasian mah thangsak tangtang ahihna maw, ama nuntakna tua bangin ah hong sem ahih man lung, bangci dia pahtak huai leh thupi mahmah ahihna. In Edomte pen a khedap, Edomte tung a khedap koih ding khawng ci a neu genna bang maw, i et ciangin ah. In hihte bang i ette Lai Siangtho siamten a genna uh ah, Edom pen ama i Pasian i uk sung hong tung ahihna tua ciangin ah, Edomte pen tua sila khat in ah Topa khedap siangsak dia, taihsak ding a maw, a om bang a a genna hi ci in ah gen uh hi. In Edomte tungah guallelhna ahih kei leh kinenniamna a tungsak pen Pasian mah hi in ah. Tua mah bangin ah tuate tungah gualzawhna a pia pen Pasian mah, David gualzawhna a pia pen Pasian mah hi in ah maw. In tuate hangin zong Pasian min nakpi taka hong phatnate kimu thei hi ci in ah, a diakin Late nambat 16na tungtawn in ah kitel mahmah hi. Tua ciangin ah a neu 12na i muh mah bang David in ah, dena te lakah maw, Amalekte zong hong zo ahihna in, ama mai-a Saul in ah a zawh khit loh ci mai ni maw, a zawh khit loh hi Amalekte bang David in ah hong zo ahihna Samuel masa lian 15na i muh, Saul in ah do ding in ah zo ding a biak a that mang ding ci a kisawl. Tua tengah ama sep loh, a gualzawh loh ci mai ni maw, tua teng David in ah hong zo ahihna. In Moses hun mahmah kipanin ah Amalekte pen Pasian in ah a gal a a na ciapteh, Paikhiatna lian 17na khawng, amau i gam sung tawn ding, tua ci ding, tua ci ding cih khawng, a gam khawng a tawnsak loh phadiakte ahi zong tua ciangin ah, a hun hun a nawngkaisak den, a va sim dente uh hi in ah, Israelte gal taktak ahihna maw. Tua ciangin ah, tuate mah David in ah na na do in ah, Pasian in ah kamciam a piak mah bangin David pen gualzawhna, a galte tung gualzawhna pia ahihna maw. Hih tengah a galzawhnate dena i gen, Syria-te hi zong, Moab-te hi zong, Ammon-te hi zong in ah, tuate, Philistia-te, Amalek-te a kipan tua Hadadezer kumpipate maw, a zawhnate kimu thei in tua pen Pasian in ah ama tung gualzawhna pia ahihna. In tua tungtawn in ah, David min zong hong thang semsem, hihte hang mah in ah, David in ah Pasian min phatna pahtawina pia ahihna mate. A neu 11, 12na khawngte en leng Topa tungah apkhawm cih khawng Pasian mah hisak den ahihna maw. Tua bangin a kimu thei. Tua ciangin ah a neu 15 pan en suk le hang hih a zawh uh, gamte hoih taka hong zawh khit uh ciangin ah, tuate a zawh uh gamte a uk ding, ahih kei leh a makai ding cih khawng a sehna hong om suk in ah. Tua mah in ah dena i gen mah bangin ah, a neu 14na ah, a nunung pen a en leng Topa in David a paina peuhpeuh a kem hi mah ci mah, tua a nih veina hih sung bekbek ah tua hong kigen. In Pasian in ah a pu a pate ahi Abraham te, Moses te tungah a kamciamte tangtungsak takpi ahihna, Joshua te hun lai, Saul te hun lai a a ngah zawh lohte uh, ahih kei leh a sup kikte nangawn uh maw, hong lai in ah, nakpi takin ah a kim a pam a, a gamte, minamte tungah gualzawhna hong ngah in ah, ama min zong hong thang ci maw. A neu 13na i muh mah bangin David hong ciah a, a min a thang hi. Ama minthang ahi hangin ah tua minthanna khempeuh pen Pasian tungah tun den, Pasian mah pia den ahihna maw, tua bangin ah kimu thei. In hian ah gualzawhna khempeuh pen ama hang hi lo, ama siam man hi lo. Galsiam in bel kigen napi in ama galsiam manin ah gualzo dih peuhmah lo. Pasian in ah gualzawhna a piak man a gualzo ahi mah bangin ah Pasian i kepna zong hi ta nai na kigen maw. Topa in David a paina peuhpeuh a kem hi. Pasian kem ahih manin ah gualzawhna ngah ahihna tua bangin ah mu thei hi hang. In tua bangin ah gualzawhna ngah khit ciangin ah gal sungah gualzawhna pen thu khat hi in ah, a nungah maw, tua a zawh gamte i khantoh ding ahih kei leh tuate a kikep, a kidon nading a a vai pen a tuampi khat hi in ah, Zo in tua ci nusiat cih bang hi lo in, a zawhnate uh tua ci a amau a mah a suah theih nading a hoih taka a kepnate khawng uh en le hang David pen tua ding a, bangci dia qualify peuhmah ahihna maw, hi zo ahihna pen kimu thei mahmah hi. Hih tengah Lai Siangtho simna mahmah en le hang zong tua mah, tua tengah a galte zo in tuate koih in, tuate pen ama nasemte suaksak in, tua ciangin ah tuate in seh na dong tua pen ama kumpi budget ci diam maw, tu dan kumpi budget hong khang cih khawngte hi in, a gelna ahi zong, a sepkhiatnate ahi zong en le hang kician mahmah le thupi mahmah mate. Tua bangin ah kimu thei mah hi David i nuntak zia pen. Tua hi in ah, tua banga a sepna ah, hih tengah Lai Siangtho en le hang 15na ah, David in Israel gambup uk a, David in thutanna le thumanna tawh a mi khempeuh a uk hi ci. Thutanna le thumanna tawh. Pasian in gualzawhna piak ciangah ama i ut bang le hoih a sak bang, ahih kei leh ama minthan nading, ahih kei leh ama i gualzawh nading, nopsak nading ciangah na a ngaihsun hi peuhmah lo in, a gam a ukna mahmah zong thutanna le thumanna tawh uk ci tektek hi maw. In tua pen tu hun a ding bangin ei a ding bang ngaihsut huai diak le kilawm sa pong ing. Bang hang hiam cih leh i ki-uknate khawng en le hang thuman taka ki-uk cih pen ei kiang bangah i thuak khak loh cin, i sin khak loh zong tam mahmah ta hi maw. Thukhun khawng kibawl in ah, a hian thukhun bangah na kihi lo, mi khat i deih bangah na khawng kihi ziauziau. Tua ci tua pen thuman kici thei ngei lo, thutang kici thei ngei lo maw. Kumpi zumte khawng en le hang hi mahmah lo pi maw. A tuate bek zong a gen tuan hang ei mahmah zong i lungsim puak a kipanna khempeuh hong huza mangin ah, hong zo mangin kithuman nuam nawn lo. I kam in bel gengen sam a thuman dan khawng a hiang na khat hi leh thuman na lam sangsang in ah ei ang sung ding kingaihsun zaw den. Gualzo semsem leng suk semsem le kilawm lai sa ve maw. Mate thunei tata pen tua ci sop lai hi. Thunei lote bang bel zong i cih nading zong om vet hi kei a hiang. I thunei lo pipi mah bangmah i neih lo pipi mah zong a kithuman tuan zong hi lo kawikawi mate. In a neih le lam khawng min le za khawng ah pha zo ta ci bang zong a ngaihsun pen a ki-om pha lo hi na. A neite la nei semsem nuam, a liante zong la lian semsem nuam vive ki hi la lai ciang a. Ei ang sung ding ei nak le thuman, thutanna peuhmah kizang nuam lo e maw. David pen tua hi het lo. Pasian in gualzawhna nakpi taka pia. Cikmah a pu a pa khang a, a kingah zo lo, a neih zawh lo mun le gam teng zong ama khang a tua bang a a nei uh hi. A zo uh ci ni maw, a la zo uh hi. Ahi hangin ah tua khempeuh pen Pasian phatna a pia, Pasian tungah ap, Pasian i kepnate khawng hoih taka na na gen maw, Late sung khawng tampi tak om. Tua mah bangin ah Pasian tua bangin ah thuneihna a piak teh, min le za a piak ciangin ah a mite pen thutanna le thumanna tawh uk hi ci. Thupi taktak ahi maw tua bel. Pasian lungsim tuakpa ahi zah khat in ah thumanna le thutanna tawh mi khempeuh a uk hi. Tua ciang nuai a panmun a kipiak dante khawng zong na na kigen mate. In Pasian in ah a thuman Pasian ahi mah bangin ah thumanna a deih a it, thutanna a deih a it, ama i nasep ziate mahmah i et ciangin zong tua mah na hi den. Israel-te a dingin ah zing ni thak a suak hun nong hi maw. Bang hang hiam cih leh, Saul i uk hun sung khawng en le hang khuamial sungah a om bang a bang uh hi na. Mial mahmah. Ahi hangin tun a David khangah ama ukna sungah ni thak zing khuavak hong suak. Pasian in zong tua dingah amah na na zang ahihna. Huihpi guahpi a pai khit cianga daihna a tung tawh a kibang maw. In tua bang hun mah in ah na khempeuh Pasian mah na na ci tentan, mun khempeuh ah na khempeuh a sepna tawh ah thuman mah thutang mah tawh na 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 sem. In Pasian lungtuak taktak ahihna hihte ah mu thei hi hang. Tua mah bangin ah makai gina khat ahihna tawh kituakin ah a mite zong amau i sep ding panmun ding ciat zong na na koihsak suk dimdiam mate. Hih tengah Zeruiah tapa Joab in galkap honte uk a, a sanggamnu tapa maw, a tupa Joab, Joab pen galkap makai a koih maw. Tua ciangin ah kua hong gen hiam cih leh, Ahilud tapa Jehoshaphat pen thuciamtehpa ahi hi. Jehoshaphat thu tawh kisai, hih kumpi Jehoshaphat hi kei, hih tengah Jehoshaphat pen ama thu tawh kisai tampi kithei lo mate, ahi hangin ah kumpi inn sungah tua ban nasem thuciamtehpa ci-a kikoih ahih manin zong zalianpi khat ahihna maw. Thuciamteh, tu hun bang hi leh secretary khawng ci leng, kumpi inn sungah vaite khawng hoih taka ciamteh, tua ciang kumpipa zong a cian zong pia ven cin mate. A za pen a lian mahmah ci ni maw, thu nei, thu tampi a sai ding, thuneihna a nei mahmah. Tuate kumpipa i hih thu le la ahihnate zong a makai taktak ahihna maw. Hih danin ngaihsun leng zong kingaihsun thei peuhmah ahihna mate. Tua ciangin a kua hong gen hiam cih leh, Ahitub tapa Zadok le Abiathar tapa Ahimelek in siampi hi uh a, ci. In siampi dinga zong hihte kikoih maw, Zadok, tua ciangin Ahimelek hihte gel. In Ahimelek hihte gel bang pen thukham singkuang Jerusalem ah puak uh ciangin hong kigen mahmah maw. Khangtang Thu Masa lian 16, a neu 39na khawng pan en suk le hang kigen in ah. Hihte gel in ah tua mun hong la ci ni, siampi hong hi uh in ah. Sorry, hih Zadok le Ahimelek maw, siampi hong hi uh in. Ahimelek pen i et ciangin ah ama in ah Saul i thupiakna tawh Doeg a kici pa in ah Ahimelek that ahi ve. In tua a tapa Abiathar pen tua kum siampi namte a kithahna amah kithat kha lo mate, Nob mun ah tua siampi namte kithah lai a, amah hong suakta in ah, tua pen hong tai in David kiangah, Keilah ah maw, tua tengah hong bu, David tawh hong kipawl. Tua ciangin ah David tua galtai a om sung tawntung zong hong kikhawl uh in ah, tua tengah aman tapa khat hong nei, tua tapa pen Ahimelek mah ci a, tua a kithat Ahimelek hi tengah naupangpa i pu mate, tua min hong tangsak kik hi le kilawm hi maw. A thu teng i et ciangin ah, tua hi in tua hong khantoh ciangin a pa tawh tua bang na hong sem, Zadok tawh na hong sem uh. Dena i gen Jerusalem ah tua thukham singkuang a puakna bang uh amau na hong sem khawm uh ahihna maw. Tua ciangin ah a nungah en le hang, Absalom in ah a pa David a lehlohna khawng ah zong i he pa hong kigen mahmah maw. Tua ciangin ah khat kuang hong kigenna hiam cih leh, Seraiah ci. Seraiah in thukham hilhsia ahi hi. Seraiah pen thukham hilhsia, a dangte ah a lian 20na khawng bang Sheva kici, tua ciangin ah Khangtangthu Masa 18, 16na khawng ah Shavsha khawng kici in, tuate Kumpite Masa lian 4 neu 3na Shisha kici, hihte a mi a kibang vive maw, hi tengah Seraiah kici, thukham hilhsia pa maw. Tua ding a hong, hi Seraiah hong koihna na hi na. Tua kumpite sung khawng ah en le hang, ama i suan le khak a tate nih bang ama i mun ah maw, tua bang hong kikoihna kimu in ah, hih Seraiah pen thukham hilhsia hi na. Tua ciangin ah kua hong om lai hiam cih leh, Jehoiada tapa Benaiah in Sereth mite le Peleth mite uk a, David tapate in uliante ahi uh hi. Maw, hi tengah Benaiah hong kigen in ah, a thu i et ciangin ah David i kuyandaw ci mai ni maw, bodyguard hong suak in, siampi lah hi, tua ciangin ah galhang zong hi. Tua pa maw, hi tengah Benaiah, sorry, hi mah, Benaiah maw, a nunung a hong kigen pen. Hi in amah pen Sereth mite le Peleth mite uk ci maw, tua ding a David in ah hong koih ahi na. In tua ciangin a nungah a tapa khang Solomon khang ciangin zong ahi pa thu hong kigen, ahi hangin ah hong gina khol kei le kilawm maw, tua lai mun Kumpite Masa lian 1na 38, 44nate khawng en leng maw. Tua ciangin ah David i tate thu tawh kisai zong tampi tak Lai Siangtho ah i muh om lo khol kei in, tuate amau gina lo cih khawng zong om ngeingai uh sawk ve maw. A vek uh a gina vive cih bang hi het lo in ah, ahi hangin ah kumpi inn sungah ulian hong sem uh, mate panmun hong nei uh. In amau a ding bek a hoih hi tuan lo in ah, a pa a ding mahmah in zong maw, bang hang hiam cih leh thu le la zong amau tung pan a kisa cih khawng hong om a, taden pia ding a zong a kisam mahmah uh ahih manin ah, a kim a pam vuah, ahih kei leh gam sung vuah bang piang cihte maw. Pa ta ahih manun ah amah a dingin zong thu le la kikum thei, kidong thei, kigen thei zaw mahmah ding uh hi na. Tua teng khawng hong kigen in ah, tua ciangin ah ama i tate thu a kigennate khawng en leng maw, Judah mi, Judah beh sung pan a hong piang uh hi mah bangin ah, siampi khawng, siampi nasep zong a sem theite uh mate. Tua ciangin ah tua kumpi inn sungah ulian khawng a zong hong om, kumpipa i a cianpi a khawng zong hong hi cih danin tua dan a nung thu khawng en leng tua bangin om in, hih a mite thu tawh kisai tua dan a hong kigen suk in hih a kumpi gam ah maw tua banga na hong sepnate uh kimu thei. Mate tua tawh hih a lian 8na hong kikhup in ah, hih tengah i phawk deuh ding in ah, den a cih mah bang in ah gualzawhna tampi a ngahnate hong kigen suk in ah, ahi zongin hih gualzawhnate pen David gal a siam man le ama i hang hi zaw lo in ah Pasian in ah a paina peuhpeuh a kem in ah makai in ah tonpih in ah maw thupha pia ahih manin ah gualzawhnate khat khit khat hong ngah ahihna. In tua bang gualzawhna ngah ciangin zong ama phattuam nading, ama nopsak nading, ama angsung ding ciang bekin ah David in ah hong hi het lo in ah, a van le nate zong Topa tung mah hong ap, minthanna zong Topa mah pia. Tua van le nate zong a nung ciangin ah biakinn lam nading a maw, tapa hong ciang biakinn lam nading a hong kizang thei mahmahte ahihna cihte khawng kimu thei mate. In tua ciangin ah Pasian i ompihna le Pasian gualzawhpihna hangin ah a mun khempeuh ah ci ni, leilu leitaw, nisuahna nitumna mun khempeuh a gam hong kek in ah, ama tungtawn in ah maw Pasian in ah a pu a pate hi Abraham te Moses te a kipan tuate tunga a kamciamte David hun in ah tua bangin hong tangtungsak ahihna le Pasian i deihna bangin ah Pasian minthan nading ngaihsun a maw, thumaanna thutanna tawh hoihtakin ah a mite a ukpa ahih mah bangin ah Pasian lungdamna hong ngah kha ci ni maw, hong tang kha in ah Pasian in ah ka lungsim tuakpa ci a a gen zah dongin ah Pasian mai a mu David ahihna mate, hih lai munah amah i nuntak zia le amah i gamtatnate tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua hi ei zong amah bangin ah galdo in tua ci-in ci a i hih loh hang, i tapidaw nuntakna, i nisim nuntakna, Pasian tawh i kizopna ah tua bangin ah thumaanna thutannate tawh nungta a Pasian i thuphate hangin ah maw, hong gualzawhpihnate ngaihsunin tuate hangin lungdamin na khempeuh Pasian ah ahihna, Pasian tawh kisai ahihna maw, i gualzawhnate i neih i lam a om le zong Pasian hong piak ahihnate hoihtakin ah phawkin Pasian mah apin Pasian tung mah ah lungdam ko in ah, Pasian mah lo in ah mate, amah phat in ah amah pahtawi in ah i om leh eite zong Pasian lungsim tuakte suak in ah Pasian in ah i paina peuhpeuh ah hong kep a tate hi ding hi hang ci in ah, hih David nuntakna tungtawn in ah tua teng a en hi ni leh Pasian in ah i nuntakna khat ciat ama minthan nading hisak ta hen aw.